Assalamualaikum and hai semua. So untuk video hari ini, untuk video kali ini saya akan discusskan last example dalam chapter 7 which is example 5 dan kita masih lagi under chapter 7 rotational of rigid body. Okay, so kalau kita tengok diagram dalam example 5 ni dia ada bagi satu carousel ataupun selalunya dekat theme park kita panggil sebagai merry-go-round kalau tak silap saya lah. Okay, so kita tahu merry-go-round ni dia akan rotate. Okay, rotate at its axis lah, pada center of axis kita di tengah-tengah. Okay. So kalau kita nak baca dulu soalan dia, carousel is initially at rest. So keyword untuk at rest dekat sini, kita kena tahu yang kita punya velocity initial is 0. So dalam rotational, kita ada omega naught for initial. Okay, kalau linear motion pula, kita ada u untuk initial velocity. So kita keluarkan dulu, your omega naught is equal to 0. Okay, so daripada statement ni kita tahu omega naught kita 0. Okay, mungkin juga kita boleh tahu kalau omega naught kita 0, kita punya initial linear velocity pun 0. U kita pun juga 0. Okay, tapi kali ni kita fokus kepada omega dulu. Okay, kalau nak tulis pun tak ada masalah. U kita pun 0. Okay, kemudian at time t0, it is given a constant angular acceleration of 0.060 radian per second square. So, dia bagi satu value of angular acceleration dan simbol dia adalah alpha. Okay, 0.060 radian per second square. So, bila dia ada alpha, bermaksud objek ni sedang accelerate, memecut. Okay, sebab alpha kita positif. Depends lah, kita nak kena tahu sama ada dia sedang memecut atau dia sedang accelerate atau dia sedang decelerate. Tetapi value dia adalah 0.06. Okay, and then dia bagi tahu lagi which increase its angular velocity for 8 second. So, dekat sini dia kata angular velocity is increasing. Menunjukkan kita punya carousel ni sedang accelerate. So, alpha kita mesti positif dekat situ. Okay, so omega increase from time 0 to time 8 seconds. So, dia increasing angular velocity for 8 second dengan value constant acceleration of 0.060 radian per second square. So, the question is, at time 8 second, determine the magnitude of A, the angular velocity of the carousel. Okay, so angular velocity of carousel. So, ini adalah omega, tetapi mana kita nak tahu dia omega final ke initial, sebab initial kita dah ada, kemudian dia minta at t 8 second. So, after 8 second, berapa omega kita? So, itu akan jadi omega final kita lah, boleh label as omega atau omega F. Okay, so kalau nak keluarkan dulu information yang kita ada, untuk A kita ada omega naught, initial angular velocity is 0. Kemudian kita ada time kita 8 second. So, dia ambil masa 8 saat untuk dia increase the velocity with a constant alpha which is 0.060 radian as negative 2. So, dia minta kita cari omega final. Okay. So, cuba kita try relate this rotational quantity with the linear quantity. So, omega naught is initial linear velocity. T is T lah, tak ada beza. Kemudian, kita ada alpha is analogous to linear acceleration dan omega is analogous to final linear velocity. So, kalau kita tengok UTAV, so ada satu formula yang kita akan fikirkan untuk dapatkan V, sebab soalan sekarang memang minta omega kan. So, basically nak V lah. Oh, kita nak omega, tapi kalau kita nak compare dengan linear motion, so dia nak cari V. So, satu sahaja formula iaitu formula Watt. Okay. Ini je empat kuantiti yang diperlukan dalam soalan ni, tetapi kita tak nak guna Watt. Kita nak rotational motion, omega naught plus alpha t. So, masukkanlah value omega naught, masukkan alpha, masukkan t. 0 plus 0.060 times with 8 second. So, dapatkan berapa omega final dan apa unit bagi omega final. Okay. So, apa yang saya nak bagi tahu dekat sini, apa yang saya nak highlightkan tentang 0.06 dekat sini, your alpha. Okay. So, untuk alpha, macam saya kata tadi, kita kena tahu sama ada alpha kita positif atau negatif. Dia boleh jadi accelerate
dia boleh jadi decelerate. Okay, so keyword dalam soalan ni sebab dia kata increase its angular velocity. So bermaksud dia accelerate. Bermaksud kita punya alpha is positive. Kalau omega decreasing, alpha kita akan jadi negatif. Sama macam linear motion. So itu soalan A. Okay, so kita pergi kepada soalan B pula. Okay, soalan B. So soalan dia kata linear velocity, masih lagi sambung ayat sebelumnya yang ini. At time t 8 second, calculate ataupun determine the magnitude of the linear velocity of the child located 2.5 meter from the center point P in the figure. Alright. So, kalau kita tengok diagram dekat atas ni, so dia kata ini adalah point P which is 2.5 meter from the center. So, dia minta kita cari linear velocity at that point, at point P lah. So, katakanlah kita punya carousel ni moving anti-clockwise. So, velocity kita pun akan jadi tangent to the curve which is 90 degree to the radius. Okay, 90 degree to the radius. So, kita perlukan magnitude of that velocity, of linear velocity. Jadi, kalau kita tengok daripada A, kita dah ada omega after 8 second kan? So, kita perlukan velocity after 8 second juga. Okay, tetapi at point P. So, velocity linear dengan omega, kita ada satu formula yang relate V dan omega, which is V equals to R omega. Okay, so ini adalah relation antara linear dan juga rotational. Cuba kita recap balik. Ada 3 formula yang relate dengan linear dengan rotational. Okay, so kita ada V equals R omega. Kita ada, okay, so saya tulis kat sini linear versus rotational. Okay, so V equals to R omega, S equals to R theta, dan yang ketiga AT equals to R alpha. Okay, so yang menghubungkannya semua radius lah. Okay, so itu ada 3 formula. Tetapi sekarang kita hanya nak velocity. So ada satu formula yang relate dengan omega, which is R omega. So kita perlukan velocity at 2.5 meter from the center. So bermaksud radius kita dekat sini adalah 2.5 meter from the center lah. Okay, so velocity after 8 second juga bermaksud omega pun mesti kita guna omega. Omega final lah after 8 second. So mana nak dapat ni? Kita ambil daripada soalan A. Okay, so boleh solvekan untuk B dekat situ. Okay, kita proceed untuk soalan seterusnya. Tangential acceleration of that child. Okay, dia fokus kepada position of the child which is 2.5 meter from the center. So untuk soalan C dia minta AT. So formula apa yang kita nak guna? Mungkin formula inilah sebab kita ada formula AT yang relate dengan alpha dan alpha kita dah ada. It's constant for the first 8 second kan? From time 0 to time 8 second, alpha kita masih lagi 0.060. Okay, so AT equals to R alpha. So radius of the child from the center, alpha yang diberi dalam soalan lah, which is constant for within the period of 8 second. So boleh solvekan untuk C dan make sure letak unit lah untuk C. And then last kali, belum last lagi, masih lagi soalan D. The centripetal acceleration of the child. Masih lagi refer kepada child itu. So D, centripetal acceleration. So centripetal dia kita kena tahu berbeza dengan tangential acceleration. So AC towards the center. Kalau kita tengok diagram dekat atas ni, okay. So kita ada AC which is towards the center. Kita ada AT yang juga direction yang sama dengan velocity at position P. So AC punya formula kita kena recap balik dalam chapter 7. Formula dia adalah V square over R. Okay, so V ini adalah linear velocity at point P lah. Okay, sebab kita tengah cerita pasal child tu kan. Okay, so mana nak dapat linear velocity at point P? Okay, so nak dapat linear velocity at point P ni, haruslah kita kena tengok daripada soalan B. Okay, sebab kita memang cari linear velocity of the child kan. So, dapatkan dia daripada soalan B dan radius of the
of point P, which is 2.5. So we can figure out the AC here. So make sure tulis unit untuk AC apa. Kita nak bezakan apa unit bagi AT dan apa unit bagi AC. Adakah sama? Adakah berbeza dengan alpha? Okay, so saya nak awak figure out benda tu. Dan last kali, soalan E. Okay, soalan E kita baca dulu soalan kita. Resultant linear acceleration of the child. Resultant linear acceleration of the child. So, resultant linear acceleration ni merujuk kepada A. Tetapi bukan AT, bukan juga AC. So, pada position P, kalau saya lukis balik, ni adalah position P. Kita ada AT, tangent to the curve, 90 degree to the radius, same direction as the linear velocity. Kemudian kita ada AC, which is directed towards the center. So, bila ada dua acceleration, okay, 90 degree to each other macam ni, kita akan ada satu resultant acceleration in between. So, ini kita panggil sebagai resultant A. Sebab tu dia mention resultant A dekat situ. Okay, so ini kita dah belajar, formula ini kita dah belajar dalam notes. Awak boleh recap balik sebenarnya untuk tengok apa formula untuk resultant A dekat sini. Okay, saya tulis resultant untuk bezakan. Okay, resultant A. Dan formula dia, obviously dia adalah Pythagoras theorem. Okay, so kalau tak ingat formula pun kita boleh figure out kan? X square. Okay, formula dia mestilah x square plus y square and then square root. Betul tak? So, x square adalah AC, y square adalah AT. Dapatkan A. So, AC square. Okay, x square tadi. Kecilkan sikit. Okay, nak tengok. Okay, AC square sebab x. Kemudian y square which is AT square. Kemudian kita square root. And then, AC kan kita dah dapat daripada soalan D. AT pula kita boleh dapat daripada soalan C. So, you can figure out berapa nilai resultant acceleration dan make sure tulis final unit untuk A. Okay, so hopefully you can figure out all the answers for this example from A to E. Okay, so saya akan check nanti. Alright, so thank you semua. Kita dah habis chapter 7 by the way. So, kita ada satu lagi chapter yang terakhir nanti. So, okay, thank you. Bye.